Alayang guho hataon manadomu tupoda na tikosi naing mamaruha na torang akan na tua-tua daulat toman hisag maghapok sihawon magholong jala magbengit ni ruha songon yaka parupuan na tua-tua magparangin na tama di nabadiyai unang panihas-nihasi unang hatagian dianggu akasipodaw na dinggan naing maapu-apuan na sida kaparupuan na poso makahulungi sinuduk na dorot anak na mamarangyon hatomanon hapor manon mangarikoti ulaon na di bagas magbasa-basa maruduk ni roha maradopon hamulian nabe unang hona isak hatani dibata lausongonima apui bawa akan nau poso asa makhatomanon sadok pajongjong dirim tiruan dia kaulau nadenggan polin di pangajarion makhatomanon naik tikos podai so taksual asa maila na mangalui ala sodapot naroa sidohonon na makalohon hita diolui akan anak somang maiduk nabe patu pahon lomun di rohana di nasaluhutna unang mamanggagai unang mamangahuti dipatuduhon mana sida haposan desa sude asa sadok maksangap podan di debata si palua hita dibain airunga tagida asini rohani debata si bain aluau ni saluhut jolma diajari rohita asata sawadaon roha naso daulat go dia kaisap-isap tanoon asata parangehon hatomanon hati goran dohot hadaulaton tagan di hasyanganon los diajari dohita pai maun hatuaon atak hirimi dot hapapatak ni hasangapon ni debata na bagai dot Kristus Yesus si peluai ai di leon do dirina humokop hita asa ditobus hita sian nasa hajahaton asa ugason na di dirina bangso nau ibanan napunasa na olo makapadoton akaulau na ringgan imahatahon paingoton jala ajaghon sian nasa gomos ni roham unang maadong na maghuni roha midaho